Ini puna thangai tongkha bosong chapter 1 ni 21. Kok bohoro sejak tongo Daud borok lekhamani Soitan Israel no kebengai basakha hake bo Daud ni bukhao Israel no lekhanani bagui chongkha hake Daud job bai sengkrak khorok no hai hinui dagikha thangdi Birsebani simi dan jora itai rokno lekhawi naidi busuk borok bang anu sa paidi ang sinani musungo piaba job hai hinui saka sobra yung tabuk tongmani slai tai waisara kwbang rwthung borok bebak nini selengrok mangya de ani buagra heke tamni nung abo hai khlai bebak Israel rokno ba majra khnangnai phiaba habwagra ni kok job ma khanaka hake job bebak Israel hao thangui Jerusalem kifli phakya job Daud ni thani soba nanglai mannai bebak borokno lekhawi sapaikha Israel o khorok 1,000,000 1 কোটি 100,000 1 কোটি 1 লাখ তাই Juda khorok 4 কোটি 70,000 kau 4,70,000 kau phiaba job levi tai Benjamin rokno aro khobdiya tamni hingba bohabo dagi mano chajakdiya abo hai khlaimani bagui kaitor chajakliya hake bo Israel no sapraka Daud kaitor no hai hinui saka ang abo hai samung tangui sumsa kotorma khlaikha tamokhe ang surijao nini selemni chaya no narak sidi ang butua wngui se abo hai khlaijasio sophra-yung Daud ni diari Gad no hai hinui saka Daud ni thani thangui saoidi sophra-yung hai hinui sao nono ang daltham yapharo nung dalsa no sainadi ang abo haino nono khlainai hake Gad Daud ni thani phaiwi bono hai hinui sa phaikha sophra-yung hai hinui sao nini musungma no nadi nokha bisik tham asari eba taltham jora nini kena ari ni bwskang ni ma kharnai eba khe sophra-yung ni seng nini sakao saltham khlainai nini hao bok rohornai tei bebak Israel amchairok ko swari sokomornai tabuk nung chongdi ang sophra-yung no tamo thangui sawinai heke Daud Gad no hai hinui saka ang belai obo klaikha sophra-yung ni yago no klaithung tamni hingba bini khairokma kwbangma phiaba ang borok ni yago ta klaithung heke sophra-yung Israel ni sakao bok rohorkhe khorok 70,000 borok thwibaikha tai kaitor khoroksa swari no Jerusalem sokomorna rohorkha phiaba bo Jerusalem no sokomorna naiphu sophra-yung bini bwkha swlaiwi swari no hai hinui saka wngkha bathak sidi swari khoroksa jebuso tongnai Orunani khamparao bachawi tongo Daud mwkhang tisaui naiba sophra-yung ni surai no ha bai chukno hani kwcharok bini yago sengtwijak Jerusalem o sokomornani tiyar wngjak khe nukha heke Daud tei okra rok rikichi kanlaiwi
kha khamma phunugui hao bokhorok bomlaikha. Daud kaitor no hai hinui saka angse borok lekhana bagui dagibla angse samung chaya khlaiui sumchok khlaikha. O borok tamo khlaikhaba o subrayung ani kaitor bai ani nukhung no se satokdi tei nini borokni sakao boktanathung. Haikhe subrayung ni chuari Gad no Daud ni thani thangui Aaron ni khamparo subrayung ni bagui haya kaisa swnamnani bagui dagidi hinui saka. Haikhe Daud subrayung ni kok khwnaui Gad samani hai khe klaikha. Arauna tei bini bwsarok khorok bwrui khe gom nangui tonglaio. Borok chuari no nugkhe bini bwsarok huijak laikha. Daud Arauna ni thani phaikha Arauna Daud no huk khe gom nagui tongmani yakarui thangui mwkhang hao kwlai khulumkha. Daud bono hai hinui saka ano nini khamparok phaldi ang no rang rwmano ang oro subrayung ni bagui bok khlaimani hamnatui hamya kaisa tangnai. Haikhe Arauna no Daud no hai hinui saka nadi ani bugra nini muchungtui khlaidi naidi ang sogui yafarna bagui beres rok gom nagmani bwphang tei yafarmung ni bagui gom ang no bebak rwkha. Phiaba habokra Daud Aaron no hai hinui saka ang no rang rwsugui se paiui nanai subrayung ni bagui nini thani naui ahai no yafarklai. Haikhe Daud Aaron no khamparani bagui 600 rangchakni rang rwkha. Daud subrayung ni bagui aro haya kaisa tisa kha tei sogui yafarmung bai khakchangma yafarmung yafarui subrayung no ringkha tei bo chuknohani haya sakani sogui yafarma hor bai saklaikha. Haikhe subrayung chuari no dagikhe bo bini seng no norkha. O jorao Daud ni surima no subrayung khnakha hinui sawui mankhe Aaron ni khamparani hao yafarmung yafarkha. Musi hasing panthor o subrayung ni bagui rini nog swnammani tei yafarmung rok yafarmani haya a jorao Gibeon no tongkhu. Phiaba Daud khe kaitor no khulumnani aro thangui manyakhu tamni hwnba bo subrayung ni chuari ni seng no kirjago.